Lefunga ni thwngnokhlao tini o thwngmungni batalaimungni pandani, chini pandani jotto adong eba Maharaja Bir Bikram no mukumu ni je batalaimung, o thwngmungno narwknai chini jotto adongsongno puilano belai belai kheno ani kha kaham tei hamjakma kupulung. Aboni yagulo chini oro taibo phai manjak phaikha, norokni amchaini jottoni chwng bai pal bai vote rwui lukuni hamari bai chongjak Honorable MDC borom gwnang Runel Debbarmano bo ani kha kaham tei hamjakma kupulung. Tei haino hai tei khoroksa chini TTAADC haphangni chini dophani khoroksa legend, chini somaj sebok eba chini Honorable MDC borom gwnang chini Dadu Robindra no bo ani hamjakma kupulung tei kha kaham. Tei haino hai chini oro phai manjak phaijak chini Honorable MDC borom gwnang, sorry, borom gwnang MLA Brishaketu Debbarmano bo ani kha kaham tei hamjakma kupulung. Tei phai manjak phaijak chini oroni Lephungani SDPO Doctor Komol Mojumdar no bo haino hai ani kha kaham tei bwskango achukjak chini social activist rok bo haino hai ani kha kaham. Chwng tini paithakni thwngmung eba paithakni sal thwngmungni batailaimungo jotto phai manjak phainai chini kha kaham lukurokno ani hamjakma kupulung tei kha kaham. Tei dolnwi thwngnai hwnwi phainai dolnwino bo belai belai kheno kha kaham. Tangwi hwnkhe chwng sai mano thwngmung chini life o belai kheno important. Thwngmungni bisingtwi chini sak kaham tonwi mano, kha kaham tonwi mano, chwng lam kaham swnamwi mano. Aboni bagwi tini chini o thwngmung batailaimungno songchanai chini joto adongsongno ang belai belai kheno hambai rwo. Tangwi hwnkhe chini sikla chalairokno omo hai khe sak kaham, kha kaham, lam kahamo phunugwi twlangani lama swnamani bagwi chini sikla chalairokno belai belai kheno kha kaham. Aboni bagwi chwng sina nangnai, chini sikla chalairokno chwng bwskango agori twlangnai hwnkhe chwng chini thansani chobao chwng chini sikla chalairokno kaham kwrwngwi twlangnani hwnkhe chwng chini sakno kaham kwrwngwi tonna nangnai. Aboni bagwi tini o thwngmungrok, tini o thwngnokhlao chini football batailaimung narwkmani abo belai belai khe nangkukmani. Aboni bagwi chwng siwi tongo takhukrok, chini o jorao chini sikla chalairokni sago tini kephek eba drugs bai kubulwi tongmani jorao chini sikla chalairokno tini o thwngmungni hapharo sosai tubui drugs bai chalai tongnani bagwi chini o lama yapharwi rimani bagwi chini o sikla chalairokno chwng belai belai kheno hambai. Aboni bagwi bwskang jorao chwng teibo khela kwrwngkuk thwng kwrwngwi national international player swnamnani bagwi chwng joto TTSA haphang bo tiyar wnglaijak. Bubagra naikol phang bai chini Honorable CM ni twidulmung bai bwskang jorao haino hai chwng teibo chini thwng kwrwngrokno kami kami amchaini sosai tubunani bagwi chwng TTAADC haphang chaitoklai tongo. Tini to bisi kok sanani kwrwi, tangwi hwnkhe chwng paithakni thwngmungno nainani phailaijak. Tei haino hai ani koimung tongnai, chini dolnwino koimung tongnai, khoroksa jitwi khoroksa hari thangphano kebo kha kheklaiyawi chwng o chini nainai phainai chini lukurokno tongthorwi kwlangnani bagwi haino hai ani bwkhaktwi chini dolnwino kha kaham yapharwi ani o kok chikonsa samani orono paisithung. Norok jotono kaham kwrwng tongdi, jotono hambai, khulumbaikha.